Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ног вакцинӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бар радтой вакцинӕ Бетуваксы клиникон иртӕстытӕн. Архайдзысты дзы 170 бархионы. Хъарм нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты ӕхсӕв. Фыццаджыдӕр хызӕгтӕ ӕркусдзысты рӕвдауӕндӕтты, скъолаты ӕмӕ рынчындӕтты. Евгений Вахтанговы номыл хӕдзар-музейы рацарӕзт дарддӕр цӕуы. Специалисттӕ фыццаджыдӕр архайынц бӕстыхайы историон хуыз бахъахъхъӕныныл. Ахуыргӕнджытӕн мызд нысан кӕныны фӕткыл бакусдзысты ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уый тыххӕй хъусынгӕнинаг фенӕн ис Кремлы сӕрмагонд сайты. Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕргом аздахын хъӕуы ахуыргӕнджыты фӕлтӕрдзинады райрӕзты национ системӕмӕ. Ацы фарстайыл бакусын бафӕдзӕхста Уӕрӕсейы ахуырады министрадӕн, стӕй регионты разамындӕн. Дзӕуджыхъӕуы 12 скъолайы карантины сӕхгӕдтой 49 къласы. Ахӕм уынаффӕ рахастой горӕты администрацийы ахуырады управленийы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынтӕ сывӕллӕтты хсӕн кӕй фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй. Низы аххосӕй скъолатӕм не рбацыд ахуырдзауты 2%. Уый у 1421 сывӕллоны. Се хсӕн коронавирус кӕм рабӕрӕг, ахӕмтӕ дӕр. Ныртӕккӕ ӕхгӕд кълӕсты ахуыртӕ цӕуынц дистанцион хуызы. Ӕртӕ къорды сӕхгӕдтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дӕр. Изолируем отдельно взятые Хицӕн кълӕстӕ сӕхгӕдтам, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна. Ӕппӕт мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй карантин ахӕсдзӕн 14 боны. Нӕ хъус дардзыстӕм, цӕмӕй ӕххӕстгонд цӕуа. Ковиды ныхмӕ вакцинӕ Бетувакс-ы клиникон иртасӕн куыстӕн Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бар радтой. Сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ бахастой клиникон иртӕстытӕн бардӕттӕг реестрмӕ. Иртӕстыты архайдзысты 170 бархионы. Бардӕттӕг гӕххӕттытӕ нысангонд ӕрцыдысты фидӕн азы 35 августмӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ковиды ныхмӕ регистрацигонд ӕрцыд фондз вакцинӕйы «Спутник Ви» ӕмӕ «Спутник Лайт», «Эпивак Корона» ӕмӕ «Эпивак Корона Н», уыимӕ ма «Ковивак». Ӕдасдзинадимӕ баст 115 фӕткхӕлды афӕдзы райдианӕй нырмӕ фӕнысан кодтой артаг ӕмӕ энергетикӕйы объектты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕрцыдысты разамонджытӕ. Ахӕмтӕ дӕр разынд ӕмӕ терроризмӕй хъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ чи не ххӕст кӕны. Зӕгъӕм, Русгидройы объекты Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы Уӕрӕсейы гварди басгӕрстӕ расидт аст хатты, фӕлӕ фӕткхӕлдтытӕ иуварсгонд не рцыдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта Зӕрӕмӕджы ГЭС-ы разамынды фарста прокуратурӕимӕ иумӕ аиуварс кӕнын. Ӕмбырды ма дзырдтой экстремизм ӕмӕ терроризмы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттыл. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афӕдзы рдӕгмӕ сарӕзтой 205 акцийы. Архайдтой дзы 38 мин ахуырдзауы ӕмӕ студентӕй фылдӕр. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кӕд ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц алы къӕпхӕныл дӕр, уӕддӕр фӕсивӕд бӕстон хъахъхъӕд не сты. Бакусын ма хъӕуы ӕрыгон адӕмӕн хӕцӕнгарз дӕттыны ӕмӕ пайда кӕнынӕн бардӕттӕг фарстатыл. Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты ӕхсӕв. Сӕрмагонд уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хъармгӕнӕн рӕстӕг дыууӕ къуыри раздӕр кӕй райдайдзӕн, уый тыххӕй регионы разамонӕг фехъусын кодта йӕ сӕрмагонд сыфы Инстаграмы. Хъарм раттыны сезон фӕраздӕр кодтой цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ. Системӕ дзаг кӕнын райдайдзысты ӕмбисӕхсӕв. Фыццаджыдӕр хъарм ратдзысты социалон объекты, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, скъолаты, рынчындӕтты ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты. Проведена большая работа. Егъау куыст бакодтам. Абоны бонмӕ дзуапдӕттӕг куыстуӕттӕн фехъусын кодтам, хъармгӕнӕн рӕстӕг дыууын фарӕстӕм сентябры ӕмбисӕхсӕв кӕй райдайдзӕн, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр хъарм ратдзыстӕм социалон объекттӕм, скъолаты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады куыстуӕттӕм ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм. Сидын цӕрджытӕм, цӕмӕй фатерты системӕты уавӕр сбӕрӕг кӕной, цӕмӕй хи фатертӕ ӕмӕ сыхӕгты цӕрӕнбынӕттӕ донӕй ма байдзаг уой. Дзӕуджыхъӕуы адӕмы размӕ рахастой чиныг «Герои отчизны моей», зӕгъгӕ. Фыст дзы ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй хӕстон цауты чи архайдта ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатырты ном аккаг чи сси, уыдоны сгуыхтдзинӕдтӕ. Чиныгыл бакуыстой Хайманты Барис ӕмӕ Гаглойты Дзерассӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Это, это память, это уже стала историей. Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, сӕ сгуыхтдзинӕдтӕ рох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмы хъысмӕтыл фыст у чиныг «Герой отчизны моей». Мы храним память поколения победителей, о котором мы говорим каждый раз, и каждый раз празднуем самый великий праздник День Победы. Мы с вами огромное слово благодарность, поверьте. Это очень нужное, но трудное дело, которое вы сделали. Чиныг рауадзыны хъӕппӕрис рахаста Уӕрӕсейы хъайтар Андрей Днепровскийы ныййарӕг Татьяна Днепровская. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло автортӕ Хайманты Барис ӕмӕ Гаглойты Дзерассӕйӕн баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Чиныгыл куыстой афӕдзы бӕрц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд ӕнцон нӕ разынд, уӕддӕр уыд тынг цымыдисаг. Мы были нацелены на то, чтобы создать именно... Нӕ сӕйраг нысан уыд Цӕгат Ирыстоны хъайтарты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдыст кӕм цӕуынц, ахӕм чиныг бацӕттӕ кӕнын. От этой книги, от общения. Егъау фӕлтӕрддзинад райстон ацы чиныгыл кусгӕйӕ, бӕлвырддӕр та Уӕрӕсейы хъайтарты миниуджытӕй. Уыцы адӕм сӕхӕдӕг уыдысты цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн, ӕмӕ сӕ царды цаутӕ ӕвдыст ӕрцыдысты ацы чиныджы. Презентацимӕ ӕрбацыдысты чиныджы хъайтартӕ, Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, сӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Фембӕлдтытӕ иу ацыд Суворовы номыл училищӕйы. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ацы фембӕлд сси уӕлдай ӕхсызгон. Я очень удивлен, то, что такие Диссаг мӕм фӕкаст ӕмӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй не мзӕххонтӕй уӕлдай адӕм иууылдӕр нӕ ахуырад каст кӕй фесты, уый. Приехали герои, которые вошли в эту книгу. Чиныгмӕ хаст цы хъайтартӕ ӕрцыдысты, уыдон нӕм абон ӕрбацыдысты. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ мӕ фӕндыд барухс кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕм арӕх нӕ вӕййынц хъайтартӕ. Абон ӕрзылдыстӕм ӕртӕ скъолайыл. Сабитӕ фембӕлдӕй разыйӕ баззадысты. Ӕрбацыдыстӕм Суворовы номыл училищӕмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ немӕ ис инӕлар Отраковскийы лӕппу, каст фӕци ацы училищӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтӕ арӕхдӕр цӕуой. Нӕ Фыдыбӕстӕйы истори хъуамӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ зӕрдыл дарӕм, цы сгуыхтдзинад равдыстой, уый. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг сты акци «Диктант Победы» уӕлахиздзаутӕ. Абон хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады. Мадзал ацыд нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр. Цӕгат Ирыстонӕй дзы бацархайдтой 5000 адӕймаджы. Уыдонӕй фондз равдыстой иттӕг хорз хатдзӕг. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, диктант цыд апрелы кӕрон. 45 минуты дӕргъы архайджыты хъуыд 25 тематикон фарстӕн дзуапп раттын. Очень рады, что наша молодежь достаточно активная, достаточно, скажем так, подкованная в вопросах истории Великой Отечественной войны. И хотелось бы пожелать им успехов, удачи. И еще один момент хочу отметить, что победителям данного диктанта будут дополнительно начисляться 5 баллов при поступлении в высшее учебное заведение. То есть это будет как стимул, как некий, скажем так, бонус. Red Delicious фӕткъуыты мыггагӕй 5 тоннӕйы байуӕрстой республикӕйы социалон кусӕндӕттыл. Хӕрзаудӕн акци сарӕзта компани «Казачий хутор». Дыргътӕ ратдзысты социалон, ахуырадон, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдӕттӕн, уыимӕ ма ӕфсӕддон госпитальмӕ. Акци зӕгъӕн ис ӕмӕ у ӕрвылазон. Куыстуат «Казачий хутор»-ы хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-имӕ дыргътӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты рынчындӕттӕм, рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ интернаттӕм. Мадзал аразынц ӕртыккаг аз. Сегодня наша республика принимает. Нӕ республикӕ райста хӕрзаудӕн уаргъ 50 000 тоннӕ. Фӕткъуытӕ рауӕлдай кӕнын хъӕппӕрис разынд «Казачий хутор» компанийы разамонӕгмӕ. Ацы акцийы фыццаг нӕу, дыргътӕ фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм социалон уагдӕттӕм. Цӕгат Ирыстоны схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы кадджын донорты. Риуылдаргӕ нысӕнттӕ ӕмӕ донорты ӕвдисӕндартӕ райстой туджы республикон станцӕйы. Хӕрзиуджыты аккаг систы 12 адӕймаджы. Санитарон-эпидемиологон уавӕры тыххӕй станцӕмӕ сӕ лӕвӕрттӕ райсынмӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕст фондзӕй. Алчидӕр сӕ туг радта 40 хаттӕй фылдӕр. Донорты змӕлдмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл хорзӕхгонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы директор Реуазты Таймураз дӕр. Туджы станцӕйы кусджытӕ арфӕ ракодтой, адӕймаджы ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы донортӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, донор уӕвын у барвӕндон хъуыддаг. Уӕвгӕ, ахӕм хъуыды кӕмӕ разына, уымӕн спайдагӕнӕн уыдзӕн социалон льготӕтӕй дӕр. Адӕймаджы цард цӕуы тугӕй. Афтӕ куы фӕзӕгъӕн, алцыдӕр хорз вӕййы, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, хорз туг у, фӕлӕ ӕви ӕвзӕр туг у. Мӕнӕ абон чи ӕрбамбылдис адӕм, уыдон бирӕ хатт радтой сӕ туг, ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, алы литр дӕр, литртӕй куы зонӕм иронау нӕ, уӕд цас адӕм ӕрвӕзӕн кодтой уӕззау низӕй. Мӕ фылдӕр та, зӕгъын, бузныг, мӕнӕ абон кӕй сӕмбырд, мах кӕй сӕмбырд кодтой, уый, мӕнӕ уынаффӕтӕ ракодтой, фӕлӕ цард дарддӕр цӕуы, ӕмӕ ацы рӕстӕг чи у, нӕ кӕрӕдзи куыд хъахъхъӕнӕм, фыццаджы Хуыцаумӕ ахӕм арфӕ. Объекты историон хуыз бахъахъхъӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Евгений Вахтанговы номыл хӕдзар-музейы реставратортӕ. Куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уыдзӕн чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе. Цалцӕггӕнӕн куыстыты тыххӕй бӕстондӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Реставрации никакой не новодел, что-то должно остаться историческое здание, хоть это и 70-е годы прошлого века. Кирилл Крок Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуы дыууӕ къуырийы иу хатт. Ацы бӕстыхайы рацарӕзтмӕ хъӕуы бӕстонӕй кӕсын, алы къӕпхӕн дӕр ис специалистты бӕрны. Мы идем почти по графику, который мы утвердили с нашими подрядчиками и с руководством республики. Мы бережно сохраняем два исторических фасада по Армянской улице и по улице Баева. Бережно докомпоновывая, восстанавливая утери в фасаде здания. То есть оно будет выглядеть так, как видел его Вахтангов. Барон Штенгелы агуыридур. Ацы дурӕй срӕсугъд кӕндзысты Вахтанговы номыл музейы хӕдзары ӕддаг бакаст. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къултӕ ныффидар кӕндзысты бетонимӕ ӕмхӕццӕ ӕфсӕйнаг табуреткӕйӕ. Ног конструкцитӕ дӕр уыдзысты ацы ӕрмӕгӕй конд. Куыстытӕ райдайдзысты ацы къуыри. Это требование было в том числе и стройнадзора республиканского, потому что Владикавказ сейсмозона, это будет объект с массовым пребыванием людей, и сохранить старые перекрытия, которые уже давным-давно за полутора веков пришли в абсолютную негодность, это было нельзя. Поэтому отливается сзади то, что будет потом называться театрально-концертным залом имени Евгения Вахтангова, культурным центром, домом-музеем, все это вместе. Фыццаг уӕладзыгӕн йе ддаг бакаст зӕгъӕн ис ӕмӕ аивгонд ӕрцыд. Сног ма дзы кӕндзысты 1970 азы арӕзт сӕйраг дуӕрттӕ. Хъӕдӕрмӕгимӕ архайынц компани «Скифос РСК-йы минӕвӕрттӕ. Фӕнд ма кӕнынц инженерон хызӕгтӕ банывыл кӕнын. Ахсджиаг у зымӕджы размӕ фӕуын. Наша самая главная цель, чтобы до зимы, то есть до декабря, закрыть периметр здания, то есть поставить окна, крышу и приступить к общестроительным внутренним работам и завести в здание тепло. Вот как раз сейчас мы обсуждаем, когда и как, и мы начнем монтаж инженерных систем, а именно отопления и вентиляции. Это первое, что мы заведем в здание, чтобы было тепло, чтобы всю зиму продолжить в нем дальше общестроительные отделочные работы. Проект очень интересен. Проект у тынг цымыдисаг. Хъуамӕ дзы фӕзына театралон зал сӕдӕ бынатӕн, арт-кафе ӕмӕ Евгений Вахтанговы мемориалон фатер. Уӕттӕ уыдзысты нудӕсӕм ӕнусы дизайнмӕ гӕсгӕ конд. Равӕрдзысты уӕды заманты дзауматӕ, рагон къамтӕ ӕмӕ Вахтанговы хи дзауматӕй кӕцыдӕртӕ. Егъау куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Кӕронмӕ фӕуыдзысты иннӕ аз уалдзӕджы. Проект Вахтанговы хӕдзар-музейӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон программӕйы руаджы. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ 2012 азы Вахтанговы театр бӕрӕг кӕндзӕн йӕ равзӕрды 150 азы юбилей. Мӕскуыйы Вахтанговы театрыл та ӕххӕст кӕны 100 азы. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Литературон журнал «Дарьял-ы» бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ӕнӕивгӕ редактор, фыссӕг, драматург, сценарист. Абон Тотраты Русланыл сӕххӕст уыдаид 65 азы. Тотрайы фырт 1989 азӕй фӕстӕмӕ дыууын фондз азы дӕргъы куыста журналы сӕйраг редакторӕй. Ӕмӕ кӕд фыццаг райста инженеры дӕсныйад, уӕддӕр фӕстӕдӕр каст фӕци Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институт. Йӕ цард снывонд кодта сфӕлдыстадӕн. Русланы хорз чи зыдта ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы иумӕ кӕимӕ фӕкуыста, уыдонимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Журнал «Дарьял-ы» ныртӕккӕйы редактор Цыхуырбаты Алан Тотраты Русланы хъуыды кӕны хӕларзӕрдӕ, уӕздан адӕймагӕй. Рауагъдады бындурӕвӕрӕг бирӕ курдиатджын фӕсивӕды сразӕнгард кодта сфӕлдыстадон куыст кӕнынмӕ. Алы ног фыссӕджы уацмысты дӕр-иу агуырдта рӕсугъд ахорӕнтӕ. «Дарьял-ы» сӕйраг редакторӕй кусын райдыдта 1989 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ журналы мыхуыры бирӕ ӕрыгон авторты фыццаг уацмыстӕ рацыдысты. Ныртӕккӕ сты зындгонд поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ. Каким-то образом Немӕ кӕстӕртимӕ йӕхи афтӕ дардта, ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтам, бирӕ хистӕр нӕ кӕй у, бирӕ зондджындӕр уый. Афтӕмӕй та уыд цымыдисаг зонды хицау. Руслан нӕ алкӕмӕн дӕр уыди хӕлар, ӕмбӕрста нын нӕ фӕндтӕ ӕмӕ нӕ бӕллицтӕ, ӕмӕ нын уый дӕр тыхтӕ лӕвӕрдта. Русланы фӕрцы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд равзӕрстой царды раст фӕндаг, сфӕлдыстадон фӕндаг. Се хсӕн ӕз дӕр. Журнал Ирӕф-ы сӕйраг редакторы хӕдивӕг Колыты Витали та Тотраты Русланимӕ базонгӕ студент ма куы уыд, уӕд. Сӕ дыууӕ дӕр куыстой рауагъдӕтты. Тотыры фырт уыд курдиатджын ӕмӕ уыимӕ хӕдӕфсарм. Адӕймаджы ацы миниуджытӕ иумӕ арӕх нӕ сӕмбӕлынц. Анимӕ ӕз базонгӕ дӕн нӕуӕдзӕм азты райдиан. Уӕд цӕуын райдыдта журнал Ирӕф дӕр. Дарьян дӕр хӕзӕндӕсти рӕстӕджы. Мӕ Руслан уыди уырыссаг журналы сӕйраг редактор. Ирон ныхас афтӕ у, ацы лӕг ӕнӕхъӕн адӕмы цӕсгом у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц ахӕм лӕгтӕй. Руслан Тотраты ӕцӕгӕйдӕр уыди ахӕм лӕг, ӕмӕ дзы зӕгъын ӕмбӕлы ӕнӕгуырысхойӕ, афтӕ уӕндонӕй Руслан йӕ цард снывонд кодта аивадӕн, сфӕлдыстадӕн, адӕмӕн исты хӕрзты бацӕуын. Тотраты Русланы уацмыстӕ мыхуыры цӕуын райдыдтой 1960 азӕй фӕстӕмӕ. Уырыссаг ӕвзагыл ныффыста радзырдтӕ, уацтӕ, аргъӕуттӕ, роман ӕмӕ сценаритӕ цалдӕр аивадон кинонывӕн. Йӕ литературон архайды зынгӕ бынат ахсы тӕлмацгӕнӕджы куыст дӕр. Уырыссаг ӕвзагмӕ раивта бирӕ ирон прозаикон уацмыстӕ. Абон дӕр Руслан бирӕ фысджытӕн ӕмӕ журналисттӕн у дӕсныйадмӕ уарзондзинады дӕнцӕг. Цӕцойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕууон хӕдзарады зӕххыты кадастрон хыгъд нысан кӕнгӕйӕ раиртӕстой нӕзакъон бырондон. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕнӕзакъон бырондон рабӕрӕг кодтой Рахизфарсы районы. Раздӕры фермӕйы зӕххыл ахӕм уавӕр цӕмӕ сӕвзӕрд ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныныл куыд архайынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Хауӕццӕгтӕ, хъамылтӕ, ӕнӕзакъон бырондон сӕвзӕрд Хуымӕллӕг ӕмӕ Бруты кӕрон. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ хуымзӕххытӕ иртасгӕ рабӕрӕг кодтой, ӕвиппайды цы бырондон сӕвзӕрд, уый. То, что мы видим, это, конечно... Мах ныртӕккӕ цы нывтӕ федтам, уыдонмӕ гӕсгӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Специалисттӕ Уӕрӕсейы реестрмӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ электрон хуызы арвитдзысты. Сбӕлвырд кӕндзысты, зӕххы хицау чи у, уый. Дарддӕр хаццонисӕг административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕрцӕудзӕн. Ӕнӕзакъон бырондон цы зӕххы хайыл апарахат, уый сбӕрӕг кодтой квадрокоптерӕй. Нырыккон технологитӕй ӕрӕджы райдыдтой куысты пайда кӕнын. Архайд дзӕвгар фӕрогдӕр. Кӕд-иу раздӕр зӕххы хай басгарынӕн бахъуыд рӕстӕг ӕмӕ фылдӕр специалистты ӕххуыс, уӕд ныр та цалдӕр минуты. Видеоӕрмӕджытӕ арвитынц бӕлвырд иртасынмӕ. Съемка достаточно четкая. Бӕлвырд кадртӕ, уӕдӕ дзы алцыдӕр фенӕн ис. Ацы ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ нӕ бон у административон хъуыддаг байгом кӕнын ӕмӕ уагхалӕджы бафхӕрын. Специалисттӕ иртӕстытӕ скӕнынӕн 15 дыууын сантиметры арфӕй зӕххы мӕрӕй сисынц ӕмӕ йӕ сӕрмагонд сейф-пакеты бавӕрынц. Дарддӕр ӕй арвитынц Кӕсӕг-Балхъары референтон центрмӕ. Уым хъуамӕ сбӕрӕг кӕной мӕры хӕрзхъӕддзинад. Кӕд дзы нитраттӕ, пестицидтӕ ӕмӕ уӕззау цӕххытӕ цы ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр разына, уӕд уый нымад цӕудзӕн уагхӕлдыл. Ӕмӕ зӕххы хицӕуттӕ иваргонд ӕрцӕудзысты. Уымӕй уӕлдай ма сын ратдзысты фӕдзӕхсӕн гӕххӕтт, фӕбӕрӕг дзы кӕндзысты, уагхӕлдтытӕ цас рӕстӕгмӕ хъуамӕ аиуварс кӕной, уый. По результатам истечения этого срока будет проведено. Лӕвӕрд рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд сбӕрӕг кӕнӕм фарста иуварсгонд ӕрцыд ӕви нӕ, уый. Уавӕр куы нӕ фӕхуыздӕр вӕййы, уӕд та ногӕй административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд ӕрцӕуы зӕххыты хицау, уыимӕ ма амынддзинӕдтӕ кӕй нӕ баххӕст кодта, уый тыххӕй дӕр. Уый фӕстӕ дӕр ма, куы ницы аива, уӕд зӕххы хай фӕстӕмӕ ист ӕрцӕудзӕн. Ахӕм ӕнӕзакъон бырондон ма разынд Мӕздӕджы районы дӕр. Йӕ иуварс кӕныныл архайынц. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадон цӕстдарды минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм куысты фӕрцы сӕ зӕххы бӕрц кӕндзӕн фылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы нырыккон аивады ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика». Архайынц дзы нывгӕнджытӕ Великобритани, Турци, Египет, Азербайджан ӕмӕ Мӕскуыйӕ. Куыстытӕ баст сты Цӕгат Ирыстоны историимӕ, культурӕимӕ. Проект у ӕрвылазон. Республикӕйы йӕ фыццаг хатт сарӕзтой 2007 азы. Фестиваль ахӕсдзӕн фӕндзӕм октябрьмӕ, кӕронбӕттӕн уыдзӕн куыстыты равдыст. Халед Хафиз у Египеттӕй. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ куыд бӕллыд нывгӕнӕг суӕвынмӕ, ӕппӕт дуне фенынмӕ. Абон йӕ ном нырыккон аивадуарзджытӕн зонгӕ у. Халеды куыстытӕ равӕрдтой дунейы 44 бӕстӕйы музейты. Нывгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ йӕ адӕмы уазӕгуарзӕг миниуджытӕ дисы бафтыдтой. Ацы аз республикӕмӕ ссыд ног проектимӕ. Египет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны археологи кӕрӕдзи ма бардзыстӕм, уӕлдайдӕр Ирыстоны мӕсгуытӕ. Сӕ географимӕ сын бӕстон ӕркӕсдзыстӕм, зӕгъӕн ис ӕмӕ цӕмӕйдӕр иухуызон сты. Ӕппӕтадӕмон фестиваль «Аланика»-йы архайы дыууын аст нывгӕнӕджы Уӕрӕсе, Германи, Азербайджан ӕмӕ Египетӕй. Куыстытӕ баст сты Цӕгат Ирыстоны историон, культурон ӕмӕ ӕрдзон бынтимӕ. Эти встречи художников уже Нывгӕнджытимӕ фембӕлдтытӕ аразӕм ӕппынӕдзух. Цӕудзысты нырыккон аивады паддзахадон центры. Кӕй фӕнды, уыдоны хонын нӕ центрмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фембӕлдтытӕ уыдзысты тынг цымыдисаг. Уазджытӕ базондзысты, нырыккон аивад цы у, уый. Проектӕн йӕ аразӕг у Пушкины номыл музейы регионалон хайад. Аланика фестиваль ацы аз цӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ арӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Йӕ руаджы та фӕзынынц ног курдиӕтты нӕмттӕ ӕмӕ ирд куыстытӕ. Хуастауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сценикон змӕлд аив дзырды уроктӕм ӕндӕр цымыдисаг ахуыртӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон студи Starlight-ы ахуыр кӕнынц алы кары сывӕллӕттӕ. Фидарӕй йӕ зонынц, фидӕны сӕ актертӕ кӕй рауайдзӕн, уый. Ныр сын кинойы хӕдзары уыд премьерон равдыст 13 цыбыр кинонывы. Сӕйраг хъайтартӕ иууылдӕр сты сабитӕ. Проекты сӕйраг хӕс Ирыстоны культурӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Сфӕлдыстадон изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Дзадзойты Фатимӕ. Кинонывты сӕйраг хъайтартӕ сывӕллӕтты кинойы студи Starlight-ы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сабитӕ фидарӕй зонынц, фидӕны сӕ актертӕ кӕй рауайдзӕн, уый. Уый тыххӕй ам суинаг дӕснытимӕ кусынц ныхасы ӕвӕрдыл, сценӕйы раст архайыныл. Сывӕллӕтты фӕахуыр кӕнын мӕхуӕдӕг цӕбӕл ахур кодтон, студенттӕй уӕвгӕй, е уобӕл ахур кӕнун. Куд, куд гъӕуама дзора сувӕллон, куд гъӕуама райгон кӕна е хурфи ци, ци рӕсугъддзийнӕдтӕ ес, уони ин мах ӕнхус кӕнӕн. Мӕн куд ахур кодтонцӕ мӕ ахургӕнгутӕ, ӕз дӕр еци, еци скъоламӕ гӕсгӕ, театральный скъоламӕ гӕсгӕ гъавун, архайун, ахур кӕнун сувӕллӕтти. Ӕнӕмӕнгӕ ӕнгъезуй зӕгъун, ке нӕ сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр курдиатгин ӕма син гъӕуама алцидӕр бантӕса. Сфӕлдыстадон студийы ис алы кары ахуыргӕнинӕгтӕ. Кӕстӕр актерыл цӕуы цыппар азы. Кинойы скъолайы ахуыргӕнджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, ам алы сывӕллон дӕр ӕгӕрон курдиаты хицау кӕй у. Алкӕй зӕрдӕмӕ та дзы хъӕуы ссарын фӕндаг. Я хочу стать актрисой. Снималась я в разных роликах. Главные роли были, когда мы снимали про школу, то есть я там была директрисой, очень строгой. Студийы разамонӕг Цыбырты Олег кинойы аивад равзӕрста йӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ. Аивадон скъола кусы афӕдзӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ сын бантыст сисын 13 цыбыр кинонывы. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты бирӕ аивадуарзджытӕ. Ӕрыгон актерты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ бинонтӕ дӕр. Нӕ дыууӕ гыццыл ардӕм цӕуынц студимӕ, театральный студимӕ. Мӕ тӕхгӕ, тӕхгӕ фӕцӕуынц. Семӕ чи кусы, уыдон алкӕмӕй дӕр ис зӕгъӕм, сӕ уды уӕлдай кусынц. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон студийы ис кинонывы сусӕгдзинӕдтӕ ирон ӕвзагыл кӕм амонынц, ахӕм къорд дӕр. Рӕсмардам. Цы кӕныс? Нау дын ныууагътон. Ныр та уал аивадон студийы ахуыргӕнджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй амонынц зонындзинӕдтӕ фидӕны стъалытӕн. Амӕй фидарӕй зонынц, Ирыстоны кино кӕй уыдзӕн аккаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинаг» Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм октябры райдайдзӕн республикӕйы. Мадзаларазӕг маэстро Гергиты Валерий. Программӕйы равдисдзысты премьерӕ опера «Паяци», сӕвӕрдта йӕ Гуӕцӕлты Марат. Сӕйраг партитӕ амондзысты Мариинаг театры солисттӕ. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинаг» Дзӕуджыхъӕуы цӕудзӕн дыккӕгӕм октябрӕй. Фестивалы фӕлгӕты ма филиалы сценикон фӕзтӕ ацӕудзысты симфонион концерттӕ, балеты ӕмӕ оперӕйы спектакльтӕ, уыимӕ ма сӕрмагонд программӕтӕ сывӕллӕттӕн. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-ы стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.